بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасдехун рекъенхьи гьабунайин абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, гӀамияв, ай жагьилав чияс ккунанани цо мазгьаб ункъабго мазгьабалдасан, гьесда тӀадаб бугин абун гьеб мазгьабалда жинца рекъенхьи гьабизе. Гьединан гьечӀонани, ай гъос ккун гьечӀонани цониги мазгьаб, гьесда тӀадаб бугин абун, жинца мазгьаб кквезе хасаб мазгьабалдалъун ункъабго мазгьабалдасан цогидаб мазгьабалдасан гурин абун, цинги гьеб мазгьаб жинца ккурав чиясе бегьулин абун, жинца тӀоцебесеб мазгьабалда гӀамал гьабунанигицин, тӀубанго цогидаб мазгьабалде жив ине. Гьединго цо-цо масъалабазулъ жив цогидаб мазгьабалдеги ине бегьулин абун, амма шартӀ бугин абун, жив рухсабазда, ай жиб-жиб мазгьабалдасан бигьа-бигьаяб босиялдалъун жив рухсабазда нахъе вихьунгутӀи бугин абун, гьединан вихьананани, гьев Аллагьасе гӀасилъулин абун бергьине гьабураб рагӀиялда рекъон. Гьединго нехеца цӀалана шартӀ бугин абун, жинца гъоб масъалабазулъ жив цогидаб мазгьабалде унев вугонани, кӀиго имамасул кӀиго рагӀиялда гьоркьоб талфикъ гьабунгутӀи, ай данде гьабунгутӀи цо масъалалда жаниб. Гьелдасан цо хӀакъикъат лъугьунеб, ай как абураб жо лъугьунеб мисалалъе босун. Цонигияв имамасги абулареб гьеб хӀакъикъат, гьеб как гьесул бегьулин абун кӀиявго имамасдасан. Гьединго нехеца цӀалана Зайнуддинил мугӀалимас кьурал хӀукмабазулъ бугин абун, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасул, щив чи вугониги жив цо имамасда нахъвилълъун цо масъалаялъулъ, гьесда тӀадаб бугин абун, гьеб мазгьабалъ тӀалаб гьабухъе жив вихьине гьеб масъалаялда жаниб. Гьединго гьелда хурхарабщинаб жоялъулъги гьелда рекъон жив вихьине тӀадаб бугин абун, цинги тӀадаб бугин абун гьев чиясда жиндие бокьарав къиблаялъул гӀайин, именно къиблаялдасан цо гьелъул рахъалде вуссине, жив Абу ХӀанифа мазгьабалда нахъвилълъун мисалалъе босун, жинца жиндир какичуриялъулъ бетӀералда масхӀу гьабулаго, цебесеб бетӀералъул къадаралда масхӀу гьабизе тӀадаб бугин абун, гьединго гьесул черхалдаса какичурун хадусан би чвахунгутӀиги гьелда рехиарабги. Гьединан гьечӀонани, ай чваханани гъосул би, яги цебесеб бетӀералъул къадаралда масхӀу гьабичӀонани, гъосул как батӀуллъулин абун кӀиябго мазгьабалда рекъон, гьехие кантӀейин абун, Зайнуддин мугӀалимас абунин лъугӀанин абун, гьединан дарсил ахиралда нехеца цӀалана. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: ووافقه العلامة عبد الله أبو مخرمة العدني وزاد فقال: قد صرح بهذا الشرط الذي ذكرناه غير واحد من المحققين من أهل الأصول والفقه. Нехеца цӀалана Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас кьурал фатвабазулъ бугин абун, щив чи вугониги, жив цо масъалаялъулъ цо имамасда нахъвилълъун гьесда тӀадаб бугин абун, гъоб мазгьабалъ тӀалаб гьабураб жоялда рекъон жив вихьине, гъо жив нахъвилълъарав гъо имамасда гъоб масъалаялъулъ. Гьелдехун Ибну ХӀажарасдехун рекъенхьи гьабунила гьеб масъалаялъулъ жинда гӀемер жо лъалев ГӀабдуллагь Абу Махрамат ал-ГӀаданию абулев гӀалимчи. Жив дида батараб жоялда рекъон гьев гьавурав ккола 860-абилеб гьижриялъ, хваравги вуго 947-абилеб гьижриялъ. Гьединго гьес тӀаде цӀикӀкӀинеги абунила, гьес абизеги абунила, гьаб шартӀалдалъун баян гьабунин абун, нехеца жиб рехсараб. Ай, жив чи вугониги, жив цо имамасда нахъвилълъун цо масъалаялъулъ гьесда тӀадаб бугин абун, гъо мазгьабалъ тӀалаб гьабураб жоялда рекъон жив вилълъине. Гьеле гьеб шартӀалдалъун баян гьабунила, цо горев чанго гӀалимчияс жидеца цо масъала далилаздалъун чӀезабулел гӀалимзабаздасан, усул гӀелмуялъул агьлуялдасанги, гьединго нехеца цӀалул бугеб фикъгь гӀелмуялъул агьлуялдасанги, цо горев чанго гӀалимчияс гьелдалъун баян гьабунил. منهم ابن دقيق العيد والسبكي ونقله الإسنوي في التمهيد عن العراقي. Гьездасан бугила, ай гьеб шартӀ бугин абун баян гьабурал гӀалимзабаздасан кколила Ибну Дакъикъил ГӀид абулев гӀалимчи, жив 705-абилеб гьижриялъ гьавурав, 702-абилеб гьижриялъ хвезеги хварав, гьединго нехер мазгьабалъул гӀалимчи Ас-Субкиги гьездасан вугила. Гьединго гьеб бицанила Иснавияс Тамгьид абулеб тӀехьалда жаниб ГӀиракъи абулев гӀалимчиясдасан, ай, цо масъалаялъулъ щив чи вугониги жив имамасда нахъвилълъун, гьесда тӀадаб бугин абун гьеб мазгьабалъ тӀалаб гьабулеб жоялда жив рекъон вилълъине гьеб масъалаялъулъ. قلت بل نقله الرافعي في العزيز عن القاضي حسين انتهى. Дица абизин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьеб накълу абунила, гьеб бицанила, ай, гъодинаб шартӀ бугин абун, жив цо имамасда нахъвилълъанани цо масъалаялъулъ, гъо мазгьабалъ тӀалаб гьабулеб жоялда рекъон жив вилълъине тӀадаб бугин абураб гьеб шартӀ, гьеб бицанила РафигӀи абулев гӀалимчияс ГӀазиз абулеб тӀехьалда жаниб, Ал-Къади ХӀусайн абулев гӀалимчияс хъвагӀанила. وقال شيخنا المحقق ابن زياد رحمه الله تعالى في فتاويه: إن الذي فهمناه من أمثلتهم أن التركيب القادح إنما يمتنع إذا كان في قضية واحدة. Нехер шайихас абунила, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну Зиядица абунила, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьес кьурал хӀукмабазулъ гьедин гьеб жо бугин абун, гӀалимзабазул мисалабаздасан нехеда бичӀчӀараб, ай, нахърилълъине бегьулел масъалабазулъ, гьединго бегьуларел масъалабазулъги нехеда бичӀчӀараб жо бугила, хӀакълъунго данде аби жинца зарал гьабулеб нахъвилълъиналъулъ, ай, кӀиго имамасул кӀиго рагӀиялда нахъвилълъине бегьунгутӀи, гьеб данде аби, зарал гьабулеб гьединан данде аби, гьеб букӀебгойила, гьеб нахъчӀвай букӀунебгойила, жиб батанани цо къадия, цо масъалаялъулъ, цо масъалаялъулъ кӀиго имамасул кӀиго рагӀи данде аби, гьеб бугила нахъе чӀвараб зарал гьабулеб жо. فمن أمثلتهم إذا توضأ ولمس تقليدا لأبي حنيفة وافتصد تقليدا للشافعي ثم صلى فصلاته باطلة لاتفاق الإمامين على بطلان ذلك. Гъоб зарал гьабулеб, цинги цо масъалалда кӀиго рагӀи имамасул босиялъ, данде абиялъ зарал гьабулеб мисалабаздасан кколила, цо чияс каки чурараб мехалъ, цинги жинца хъвананани жив Абу ХӀанифа имамасда нахъвилълъун, Абу ХӀанифа имамасда нахъвилълъун какиги чурун, дица хъвалеб буго ажнабияй чӀужугӀаданал, ай дие ячине бегьулей чӀужугӀаданал, Абу ХӀанифа мазгьабалда нахъвилълъун хъвалев вуго. Гъос абулеб хида хъване каки чури биххуларин абун, гъосул мазгьабалда нахъвилълъун хъвана. Гьанже би бахъулеб буго дица имам ШафигӀиясда нахъвилълъун. Имам ШафигӀияс би бахъанани абулела каки чури биххуларин абун. Гьанже цо масъалалда жаниб кӀиго имамасул рагӀи дица данде абулеб буго, каки чури абулеб масъалалда жаниб. Цинги дица как бананани, Абу ХӀанифал мазгьабалда какиги чурун нахъвилълъун хъвалев дица дие ячине бегьулей чӀужугӀаданалда. Имам ШафигӀиясда нахъвилълъун дица би бахъулеб буго, цинги дица как балеб буго, цинги дир как кӀиявго имам тӀаде рекъеялдалъун батӀулаб бугела, хвараб бугела. Щегорехи кӀиявго имам тӀаде рекъарав гӀоло гьесул каки чури батӀулаб бугин абун. Ай, Абу ХӀанифа имамас абула, би чваханани, би бачӀанани, чиясул каки чури биххулин абун. Имам ШафигӀияс абула, ажнабияй чӀужугӀаданалда хъвананани каки чури биххулин абун. Цо масъалалда гъос кӀиявго имамасул рагӀи данде гьабунаха, гъосул какичури букӀунаребхидал, кӀиявго имам тӀаде рекъарав вугила гъосул какичури бегьуларин абун батӀулаб бугин абун, гьехие гӀоло гъосул какги батӀулаб бугила. وكذا إذا توضأ ومس بلا شهوة تقليدا للإمام مالك ولم يدلك تقليدا للشافعي ثم صلى فصلاته باطلة لاتفاق الإمامين على بطلان طهارته. Гьединго букӀуна, цо чияс каки чурараб мехалъ, жинца жиндир фарж, ай гӀавраталдаги хъванани шагьватги гьечӀогун жив имам Маликида нахъвилълъун. Имам Маликица абулила, шагьватги гьечӀогун чияс жиндирго хъат, ай жаниса хъат, гӀавраталда хъвананани гьесул каки чури биххуларин абун, гьединан имам Маликида нахъвилълъун гъос хъвана. Гьанже имам ШафигӀиясда нахъвилълъун, каки чуриялъул лугбузда тӀасан квер бихьанхъизабичӀун тана. Нехер мазгьабалда суннатаб бугебхидал каки чуриялъул лагалда тӀасан квер бихьанхъизаби тӀадаб гьечӀо. Амма имам Маликил мазгьабалда рекъон гъоб тӀадаб буго. Цинги гъос как бананани, гьединанги гьабун, ай, жаниса хъат шагьватги гьечӀогун хъвана имам Маликил мазгьабалда рекъон, жиндир гӀавраталда. Амма каки чуриялъул лугбузда тӀасан квер бихьинабичӀо имам ШафигӀиясда нахъвилълъун. Цинги гъос как бананани, гьесул как батӀулаб бугила, щегорехи, кӀиявго имам, имам ШафигӀиявги имам Маликги тӀад рекъараб бугила гьесул каки чури батӀулаб бугин абун. Ай, цо масъалалда каки чури абулеб масъалалда гъос данде абул буго кӀиго имамасул рагӀи. Я имам Маликица абуларо гъосул каки чури бугин абун, я имам ШафигӀияс абуларо. Щай имам Маликил мазгьабалда рекъон гъос абула, каки чуриялъул лугбазда тӀасан квер бихьинабизе тӀадаб бугин абун. Гъоб тӀадаб жо тана, имам Маликил мазгьабалда рекъон гъосул каки чури бегьичӀо. Гьанже имам ШафигӀил мазгьабалда рекъон хъвананани, шагьваталдалъун букӀа букӀунги, жаниса хъат чияс жиндирго гӀавраталда, гъосул каки чури биххула. КӀиявго имам тӀад рекъарав вугила гъосул каки чури батӀулаб букӀиналда, каки чури гьечӀонани каки батӀулаб букӀунел. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца цӀалухъего, нехеца цо масъалада жаниб кӀиго имамасул кӀиго рагӀи данде гьабиялдаса нилъ рикӀкӀалъизе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.